Ke Frank belong ke Shlem di Thuk Shaka bapau khamat kemudian hanong Shiliang nong thamai Shillong. Kuan rak mentasya pi kipat ba ke jing terwa na ke bentau benai rempang arajar pausan. Ke jing terwa na ke bentau ni benai rempang gilong men pen phai ke pisa lai hajar Tyngka lada pithi ke Thuk FZ16 bat ke Thuk FZ V4 an pen phai ke pisa sawajar Tyngka lada pithi ke Thuk FZX ke Thuk Fasino drum ke Thuk Rizi R drum bat dis bat ke street rally. Kedba ke Yamaha R3 bat ke MT03 an Duna shilak Tyngka na kedor Trai balabo. Kedba ke accessories an Duna kasan persen, ki helmet an Duna kasan persen, bat ke apparels an Duna 40%.